Bwana Vice President ule mwanu, RG ule mwanu, ataileta mai, ma MP onse, andiusa nthawi ya chepa, sichoncho nanga. Tikabwera malonga ati ano manyado kulibe, tabwera kudzakwira ntchito. Ndikamba zinthu zitatu bwana choyamba. Anthu akhala kunena zonama kuti ati DPP sifuna alliance. Ndimafuna ndiyankhe kuti DPP ifuna alliance. DPP wewe. Ndikunena izi chifukwa chani? Asatinamizire ngati ife ndo ozikonda. Ozikonda ali ndani? DPP wewe. Zonse zokambirana zikatha inu musausidwa. Chifukwa tili ndioti yankhulira athu. Koma DPP ikukambirana ndi anthu akufuna kwabwino azipani zosiyana-siyana. Nthawi yake akuwuzani zenizeni. Ndipo tikalowa mboma ndi achabale athu amene tili maganizo ofanana. DPP wewe. Ndiye nkhani yokuti DPP sifuna alliance iteliti. Iteliti. DPP wewe. Chachiwiri. Pali ena amene akuti kampeni yonse angokhalira kuti APM wakula. Akazungulira ku APM wakula. Akazungulira alipo amakana. Kuli mwapi umene umanena kuti akulu ndi ndambo mosimira chani? Monga Malawi sakuyaka pano. Malawi sakuyaka. Pansi moto pamwamba chani? Ife tingakhale chigumu ifeyo. DPP weye. Ofuna kusimisa moto undi ndani mwana mkulu. Mwana mkulu. Osimisa moto uyu mwana mkulu. Wankulu yoti ndani. Wankulu yoti ndani. DPP weye. DPP weye. Amaindi abambo. Ndifuna ndikuuzeni. Chifukwa chani musakavotere MCP? Komanso chifukwa chani mukavotere ifeyo? Tugwirizana eti? Chifukwa ndikayima pano ndikunena kuti wakuti mutu wake ndi waukulu. Chithandiza kanthu? Kukula kwa mutu wake kukapasani 40. Koma ndikuuzeni chifukwa chani inuyo mukavotere DPP osati MCP? Number 1, MCP ndiwo nama. Zonama. MCP nalowa mboma potinamiza kuti itsalemba ntchito anyamata 1 million. Analemba sanalembe. Anatiuza kuti tisija katatu, tikudya katatu kapena ayi. Anatiuza ife anatusa abwerera kuchokera ku skulu. Anasakubwerera. Anatiuza fetereza tizikula 4500 tikugula pamenepo. Anatiuza mafuta asatsika mtengo, mafuta sana kwere. Anatiuza kwacha isatsika, kwacha inatsika. Ngati chilipo chimene chinayenda moyo mwawo ndikuziwa kukwesa ndege. DPP woye. Sitting up a TV,
kuchokera nso ku America kodi sino nomwe mukati covid kulibe yakotawa sasa nanga leo takitika cha kuchitaka misa kati usahile Malawi chikulinga kitafuta ilibonjawi kukwera ndola Malawi ngachitiri kuno ndikukenani aikenani ndiyo wawa wina situnafike tasujira tibwere kuikukutu kudana nanu koma njito zanu ndazindikirira mpaka natatopa chomwe mukutiwa ndi maulendo takhala ndiko pasi mutembezi usazuzule bomba akumanga zikolongala tutitie na mozemba ni ufulu tiyakulei matanda ulo ati ampelibi kodi yanga ndidaka ponya kwa inu kodi mukati tikulowera kukena kapena kali morola malea tipelele kuikukiru choyambirira ndimafuna ndiauze awachikangawa tiliniwe atati manena chatera atati matwana chafika atati matokalamba chapera bana vipi ife tufuna nzeru za muntu sikufuna mapushapu ni mbava zimenezi tibibiwe bana vipi atenga 67 billion kutoka ku Malawi kwa anthu awawa imena masonka awa 67 billion mbusa utakuzipasa yeka wika ntumba 67 billion bana vipi 67 billion ikoza kugula mankwala zipatala zonse za ziko lino muntu asabwerera omanda mankwala koma waitenga yeka kukayika ntumba mwake azije yeye ni mkazi wake ndi zizukulu zake komanso bwana vipi 67 billion imene hii akulaje 5 months yoka basi nimafuna ndipempe tibigoye tikajenga boma ba 16 bwana vipi tikapange audit tikaona kuti 67 billion imene yagwira ntchito yanji tibigoye ndipo izi tichita tifuna tikaone ma expenses amene aunongera ndrama imene bwana vipi sizoona anthu amene tikuvutikira ku Malawi kuno iwende kumakhala ku nyumba kwako aziphunzitsi bwerani 50,000 mafumu bwerani 80,000 kodi ndrama kuzitenga kutiwe ife timaziwa ndrama zimene president amalandira tikawenda aziphunzitsi Malawi muno ndi ma 1000 mafumu ndi ma 1000 ndrama zimene kugawazi waziba pati koma tikuziwapo mafailo wako tilinawo kama chekete chimimba ndi bwana wanuyo chakwerayo muuzane muliko ndrama mukutafunazo enyake ndi Amalawi ndipo mukachoka pa 16 Amalawi akufuna ndrama zawo tibibiweye bwana vipi anatinamiza taona ni Blantyre makampani
kuwa jotsa anatwa josedwa ntchito ndizoona inu zoona balanga kuno ku Blantyre yonse kukhala wapanda minister zoona atakati yankhulire ndani kumeneko wana VP 5 years yachakwera ikuta Blantyre no minister tikasapole manyamenewo zoona ifesia Malawi ni mafuna mudeke tikasuzumira manifesto ya DPP muli zinthu zabwino zimene adati atikonzera tukumvana choyambirira program ya AIP tikutesa tikufuna tikonze program wina aliyense wina Malawi wina aliyense kaya wakumpoto kaya wakulilongwe kaya wakuno azaphindule ndi program ya Fertilizer choyambirira bwana kuti musadandaule Fertilizer atsika mtengo bwana vipi lero mtengo wa Fertilizer ndi 145,000 ndani apanga kwanisa palibe bwana vipi Fertilizer jafika wa 20 or 30,000 anthu amalimbikira alima akulola aja akhuta tibibiwe muli zinthu zambiri nkhani zokhuza maphunziro nkhani zokhuza chipatala zonse adati mumva manifesto ikatuluka pa stage apa ife tilokonzeka nimafuna nene mabawa ku DPP ngati tili ndi bambo ndi Mose ndi nani adati ine ngati ndaiva pano adati ndi bambo wanga ndeiweyo ukafuna undinyozere bambo wanga tibiwe mwao akakumenya akakugenda iwe pobwezera omangana bogenda tizingophatikiza ndamuyano omwene Achakwera siti kwafuna alipafuna chakwera pano bwana ife yasima yakuno kumwera sitilolera kuti simathematic ipitirire sitilola so kuti meki isokoneza chisankho tilola amayi simathematic siteka pa chisankho
chisango chimenechi olata panga china chili chose achakwera kuchoka achakwera kutani bwana chifuka cha nthawi ndimalizeti bwana tikufuna tiauza profesa kuti iwowo akamakhala sadandaule china chilichonse olo anthu atayankhulira zoyipa zotani profesa akudwala profesa ali bwinobwino ayima ndipo awina chisankho wina aliyese amene akuyankhula zoyipa pamoyo wa profesa zoyipazo zichitikira iyeyo wina aliyese amene akuyankhula matemberero pa profesa Mutharika matemberero abwera nyumba mwake bwana tikuthokozeni chifukwa chobwera kudzaona amayiwa tayimbireni thungululu bwanawa sikomo kwambiri bwana ambuya akudalitseni zikomo Ndiliboye komanso anzathu ndiliboye anzathu so aku polisi amene akuchokera kumpoto amene akuchokera ku Eastern Region amene akuchokera kuno kumwera akumatumiza madera oti akavutike akwatumiza kwa Chapananga akwatumiza ku Chizumulu Island akwatumiza kumakanjira akuti akavutike ndiliboye boma limaenda choncho